Myitkyina Waimaw mare kaba kaw myit hprap wan jahkring hkring n sa ai a majaw, mung shawa ni grai yak hkak hkrum ai lam Myitkyina ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya jen myit hprap wan jahkring hkring n sa ai a majaw, Myitkyina muklum kata gat dut lut dut sha, rung bungli galaw ai mung masha ni grai yak hkak hkrum ai lam nga ai nga nna, Myitkyina ginra masha ni kaw na ya na zawn tsun ai. မီးပျက် ငါတို့ အဆင်မပြေဘူးပေါ့။ ငါတို့ကြောင့် အခုပိုဆိုးတယ်ကွာ။ စာရင်းနဲ့ စာရင်း ဟိုဟာ မီး အဲ့လို စာရင်းကကြောင့် မီးလာမှ လုပ်လို့ရ၊ မီးမလာရင်ကြောင့် လက်နဲ့ရေးရတာတွေ အချိန်စောင့်ရတာတွေ ရှိတယ်ကွာ။ ဘယ်လိုလဲမသိဘူး၊ ရက်ခြားပေးရလား ဘာလဲမသိဘူး။ တစ်ခါလေကျရင် 2 နာရီတစ်ခါ လာတယ်ကွာ။ အဲ့လို 2 နာရီလာလိုက် 2 နာရီဖြတ်လိုက် အဲ့လိုမျိုးကြီး။ Bungli galaw daw shaloi e a wan hten mai yang gaw, ya ngai na sai langai na hku ning mu re yang gaw, ndai shatu ai, ndai kitchen e ndai gaw lang ai myi hpu ni na hkawt ndai wan hte galaw taw ra re majaw, wan sa yang a se n pyi ai. Ndai rai ni ba ni shatu ma e, na wan wa ai customer nam duan n hkrat kai ngu, ya na prat gaw taw, myi n mu mat ai hte bung a la, dai pung zan e taw nga. Myitkyina Waimaw ginra kata myit hprap wan jaw nga ai buga myit hprap wan kawngmani hta mung, myit hprap wan shadang hpring n lu jaw wa ai mayak manghkang ni hpe buga myit hprap wan rung manager Salang La Awng ya na zawn tsun ai. Wan anhte n lu jaw i nga yang gaw, anhte Buga Company Limited hku na, ndai Myitkyina hte Waimaw mare kaba hpe wan jaw taw ai masing gaw, nambat langai tinang buga kawngmani na wan jak, Pa Jau ngu ai wan jak hte ma jaw taw ai rai tinang she, Madung Myitkyina hpe gaw anhte Naingandaw Daat Sanit ngu na National Grid kaw na wan hpe mari la di na jaw taw nga. Dai ten hta ya ndai hkrung hkraw ai ten hta hka yawm wa ai, hka n lu ai ten hta gaw, anhte Buga Company Limited na wan jak lahkawng kaw na 24.5 megawatt lu shapraw wa ya, wan jak lahkawng wa 7 megawatt la n lu shapraw mat, dai hku ma mayak manghkang nga taw ai. Madung Myitkyina hte Waimaw mare kaba ni de jaw nga ai myit hprap wan hpe hka wan jak kaw nna madung dat nna garan jaw nga ai re hte, March 22, 2023 ya gaw Mali hka wan jak gram nga ai a majaw, grau nna yak hkak nga ai re. Ya aten myit hprap wan rung ni kaw nna wan garan jaw nga ai hta, wan n-gun n law wa ai a majaw, ahkyak ai 2024 wan jaw ra ai shara ni rai nga ai, mung shawa tsi rung hta lai nna, ngam ai mare lawk ni hta gaw 6000 wan n sa ai lam ni byin na re nga nna, manager wa matut tsun ai lam nga ai re. Mung shawa ni mung myit hprap wan hpe grai n hkyak ai shara ni hta majoi jai lang ai lam n galaw na hte, ahkyak jai lang ra ai shara ni hta sadi sahka rai myit hprap wan hpe jai lang sa wa na lam, ginhtawng hkun hkraw aten ladaw hka hkyet hka n law wa ai a majaw, du wa na shata ni hta grau nna myit hprap wan hpe shadang hpring lu garan jaw na matu yak hkak wa mai ai lam matut chye lu ai.